Benar-benar memang benar. Satu-satunya agama di sisi Allah ya Islam. Berarti agama di luar Islam tidak diakui. Profesor konyol. Ajaran-ajaran sesat, ulama-ulama nyang peugah droe ulama, tetapi agama droe sendiri hana diakui kebenarannya. Peue ulama nyan? Ulama tolol, meunyoe kon ulama goblok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Saudara sekalian, baru-baru nyoe Profesor Doktor Quraish Shihab nyang ka dikenal di Indonesia nyoe sebagai ulama. Ulama di Indonesia, bahkan di Aceh na cit ka mengaku Quraish Shihab nyoe sebagai ulama, terlebih-lebih daripada kalangan-kalangan kampus. Ya. Ulama-ulama ataupun orang-orang yang menuntut ilmu agama melalui kampus, kon melalui dayah. Ha, Quraish Shihab nyoe ka jianggap sebagai ulama rayeuk, dan Quraish Shihab baru-baru nyoe mengeluarkan statement yang inti jih statement gobnyan sangat menyesatkan, tolol dan konyol. Toh statement teman? Yang kesimpulan daripada statement Quraish Shihab nyoe bahwa geutanyoe tarék kesimpulan Islam nyoe belum tentu benar. Ha, Islam nyoe hana teuntèe benar. Benar tidaknya agama nyoe bak Allah. Ha, bak Tuhan, geupeugah Quraish Shihab, benar hana benar bak Tuhan dan penentuan jih uroe kiamat singoh. Meunyoe lagèe nyan geukeuluar statement sidroe ulama dikeue khalayak ramé nyang diikot lé ureueng ramé, ureueng-ureueng nyang ka geubri tausiah dum, ureueng-ureueng nyang ka geubri pengajian, maka akan menyesatkan karena percuma ibadat, percuma seumayang, percuma puasa meunyoe Islam nyoe hana tentu benar. Saudara sekalian, maka oleh geutanyoe di Aceh hana peureulèe jak agong-agong curak-curak nyan ulama. Curak-curak nyan ulama peue peureulèe tagong, le that ulama droe di Aceh, ulama-ulama karismatik, ulama-ulama dayah nyang peureulèe taikot lé geutanyoe. Bèk ulama-ulama linglung, ulama pikun nyang ka overdosis deungon ileumèe, ka lheueh tafsir Quran-Quran tadi, sehingga mempunyai statement nyang lagèe nyan, sehingga bisa menyesatkan ureueng-ureueng nyang ramé banmandum. Percuma, percuma mantong. Karena Islam nyoe hana tentu benar. Maka oleh geutanyoe, yakinlah Islam ini agama nyang cukup beutôi, agama nyang hak, agama nyang geuakui keudroe Allah Taala beutôi. "Innad dina indallahil Islam," geupeugah dalam surat Ali Imran. Agama nyang geuakui lé Allah hanyalah Islam. Agama nyang na bak Allah nyan keuh Islam, laén hana, laén hana. Nyan meunyoe deungon kacamata syariat. Kemudian, "Wa may yattabi' ghairal Islami dinan fala yuqbalullahu minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Barangkasoe nyang ikot agama kon agama Islam, maka peue mantong dari jih amalan jih hana teurimong. Agama hana teurimong, amalan-amalan hana teurimong, agama amalan ka leubeh lom hana teurimong. "Wa huwa fil akhirati minal khasirin," dan bak uroe akhirat singoh ureueng nyan ureueng nyang rugoe. Kemudian dalam ayat yang terakhir yang geupeutron oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada Nabi Muhammad, Allah geuakui dan telah geusempurnakan Islam nyoe sebagaimana di dalam firman Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini aku sempurnakan, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum," akan agama kamu, "wa atmamtu alaikum," dan aku sempurnakan kepadamu, "ni'mati," akan nikmatku, "wa raditu lakumul Islama dina," dan aku meridai adalah Islam agamamu. Peue nyang laén hari? Peue taikot ulama-ulama nyang sesat, taikot ulama droe mantong, na ulama karismatik inoe nyang taikot nyang leubeh muktabarah. Seumoga geutanyoe bèk teupancing deungon ajaran-ajaran sesat, ulama-ulama nyang peugah droe ulama, tetapi agama droe sendiri hana diakui kebenarannya. Peue ulama nyan? Ulama tolol, meunyoe kon ulama goblok. Maka, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apalagi dalam konteks agama, dalam konteks agama, yakinlah bahwa yang menentukan benar salahnya satu agama itu adalah Tuhan. Dan penentuannya itu di hari kemudian. "Inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin." Qul, sampaikan Nabi Muhammad kepada non-muslim, bisa jadi kami, bisa jadi kamu yang benar. Bisa jadi kami yang salah atau kamu yang salah. Tidak usah kita persoalkan di dunia ini siapa yang benar dan siapa yang salah. Yang putuskan Tuhan.